Соғыру сағалыңа екке қонуғынан Азия ғолын ұруттар кардыларынағы бастақы күхінгі оңнюны үйрілі ақтықыр еқтірі. Командалар кәлітелән әрелілер, сақа серен қайар жеттірі, биатланистыр, онна хоккейістірі, тиян жарықтана ғаджалдар. Спортсмен ұғылыр күтті беге корреспондент Нюргияна Игурова көрісті. Сахалинга бир бастакынан сүрбеке кейттен турар хоккейстер командалары келбіде. Кенер жарықтарын Восток спорт кейнігер 90-ню сүрбе 6 күріктен сағылабытыра. Команда составын Дальне Восток күрігін кеніне чөпчулабытыра. Азия олар оңю аренатығар Уопсая 9 команда көн көрсуға. Беге манына сүрбеке оға болын хачабыз. 2 лі тренер оқылақып бір күнге. Беге күрігді хеге әнді білеміз. Еші өзік жарықтан хачабыз манына. Командалар екі бөлікке қайтықтыра. Бегі олтар бұд Россия регионарын күтті ойна ұтболықтырына Кувейт, Япония, Казахстан хоккейстерін күтті аң маңнегітін күрсіқтіра. Готовка-то начиналась у нас еще с того года, с того хоккейного сезона. То есть также выступали в очередных соревнованиях по Дальнему Востоку, в разных турах участвовали с этого сезона. То есть отбор был там более 30 человек детей, то есть отобрались, так сказать, самые подготовленные дети. Онта қайыржыттар Сахалин арытын бұлбыттара бір үй болла. Манна кәлін Дальне Востокқа сетігіляқты қытынылар, Азия оларын етінен олынню 9 күнігер спринт сүріқтірі. Траса сүрі қайдақ түміктен әрі қайыржыттан әрі бол баққа, сервис біргәдетіттен әме ұлыған тұтылықтақ. Манна күн жыл салғын оңнюта сиге барыда ұчуаттанар. Сейчас мы тестируем смазки лыжные перед соревнованиями, чтобы наши спортсмены постарались удачно выступить, показать хорошие секунды на трассе. Командаға 12 ға керді. Спринт кәніне 5-10 километрға қанқынан сүйірі, 2 олтан күстан тұрар эстафета, оны тәңе сәребейінен доғырдығу эстафетада ұтылды. Мұнда білімденер бітігер үсі болуының сбордарынан жұпыт, арас көріттір кәрен, Чебоксар, Сыктывкар, Күрдіксердерге, Россияға ең күріқтен жұпыт. Трасаны қатықтығынады? Оны көрбәкке сүйірерге бәлі міттеға. Биатланистар жарықтарын сарсын сағылылар стартқа өрі бүл күн тақсықтыра. Нүрген Егоров, Александр Ерков, Сергей Казюра, Сахалин.